Mo bhreithlá a bhí ann. Bhí mé ag freastal ar chluiche sacair Real Madrid versus Barcelona. Bhí mé ar bís, fuair mé na ticéid don bronntanas nua. Ní chreid mé mo súil nuair a d'oscail mé an bronntanas. Tá cuimhne na hoíche sin chomh soiléir i m'aigne is a bheadh i mo leabhar atá anseo inniu. Dhúisigh mé ar a leathuair tar éis 9. Rith mé síos an staighre mar Síneach i ndiaidh Dhoire. Bhí mé ar mhuin na muice mar a bhí mé ag freastal ar chluiche an oíche sin. Bhí mé ar mo laethanta saoire sa Spáinn, deis dochreidte. Bhí mé i Barcelona agus bhí an aimsir go breá. Cheannaigh mé geansaí Barcelona sa siopa an lá sin. Bhí an geansaí gorm agus corcra. Bhí an cluiche ar siúl sa staid the Nou Camp. Bhí an staid an-mhór. D'fhág mé an óstán ar a leathuair tar éis 5. Bhí an cluiche ar siúl ar a 7 a chlog. Bhí sceitimíní an domhain orm nuair a shroich mé an staid, bhí mé ar mhuin na muice. Bhí slua mór ann sa chluiche. Bhí suíochán maith againn. Thosaigh an cluiche ar a 7 a chlog. Bhí tús beomhar ar an chluiche mar lámhach Benzema thar an trasnán. Ar an 30 nóiméad scóráil David Villa cúl an-mhaith. Bhí Barcelona bheith chun tosaigh ag leath ama. Tar éis an leath ama bhí an cluiche aontaobhach do Barcelona. Ar an chéad uair scóráil Leo Messi cúl sár-mhaith. Ach ar an 70 nóiméad bhí cic saor do Real Madrid. Chic Ronaldo an liathróid thar an trasnán. Bhí cic éirice do Real Madrid ar 90, scóráil Benzema an cic éirice. Chríochnaigh an cluiche tar éis cic éirice agus bhuaigh Barcelona. Ní dhéanfaidh mé dearmad ar an cluiche sin.